Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kembali lagi bareng aku Desi Rizka Sari di channel YouTube Dede Masterway. Jadi mau ngapain kita hari ini guys? Tanyakan Dora. Dan di mana Dora guys? Enggak nyelok ah. Soalnya Dora nakal guys. Jadi sedikit cerita sebelum mulai guys. Kemarin malam gue mau ngonten. Habis gue bilang, "Di mana Dora guys?" Ada orang ketok-ketok guys di jendela situ. Enggak sih, karena aku mau nih gak tau, aku pas turun deng. Habis ngonten, tapi mau ngonten lagi ada ketok-ketok gitu. Gak tahu ya, itu bunyinya iri. Tak pikir di depan rumah. Biasanya kalau ditutup kan lewatnya sini. Ternyata di depan rumahku masih combo buka, masih terbuka lebar tuh pintunya. Tapi ada yang ketok-ketok di jendela sini. Iri apa deh? Pelan-pelan gitu, tok gitu, tapi suaranya pelan banget, tapi tok gitu 2 kali guys. Habis itu aku lari. Ya udah, aku mungkin itu Dora. Aku mutung sama Dora guys. Kalian aja ada yang nanya di mana Dora guys. Nanti jahil lagi dia ketok-ketok, nggak tahu itu manusia apa siapa sih. Ya udah, aku namain Dora aja. Nggak tahu guys. Ya udah guys, jadi hari ini aku mau sama adikku mau ngonten sama adikku, tapi sebelum itu adikku minta ditraktir dulu guys. Nggak tahu lah, katanya ke tempat sana dulu, maksudnya tempat kulineran itu loh guys. Jadi kita mau kulineran dulu, habis itu dibawa pulang, nanti dimakan di rumah sambil ngomong-ngomong sama kalian. Oke. Ayo kita berangkat gak Dep? Ayo Dep, cari menyangkut. Oke, aku mau beli jajan dulu. Woi. A few moments later. Oke guys, jadi sebenarnya Devi tadi itu udah udah video yang pertama waktu berangkatnya, tapi dia itu nggak bisa video, ngebur gitu loh. Jadi ya udah, aku video pas akhir juga tadi kan, pas pulang. Tadi yang pertama kita berangkat tuh hujan guys, gerimis, dingin banget, tapi pas aku pulang udah enggak. Tapi itu dingin. Aku tadi beli ini guys, beli ini apa ini kita lah, kalian tahu aku mau makan dulu, kamu nggak mau makan dulu. Nah, oke, kita mau cerita apa guys? Cerita yang Dora tadi udah tak ceritain guys. Doranya jahat, suka ngagetin orang. Apa lagi guys, kita apa lagi? Jadi guys, sebenarnya aku wisata yang aku ceritain kemarin guys udah buka, tapi aku nggak ada teman kesana. Gimana dong guys? Kalian mau nggak ikut aku kesana guys? Pengen banget sih guys. Kalian ngomong, jadi Debbie nggak suka timun sama nggak suka sayur. Pilih
aku guys. Sebenarnya aku mau cerita horor lagi guys, tapi gimana dong ya, aku masih takut si Dora nakal lagi. Nanti Doranya nakal lagi guys. Jadi aku masih takut. Kemarin aku bener-bener lagi belajar sama Devi lagi belajar, aku lagi nonton. Hei, gak sama tur. Muncul lebih lagi. Aku bisa makan. Edisi lagi dianya lagi mau diajak konten tapi mau diajak apa tugasnya? Aku mau cerita guys. Cerita apa guys? Cerita apa enggak? Ceritanya bikin konten makan aja ya. Aku tuh mau cerita tapi lupa cerita apa. Aku mau mencet tas mau toh? Aku nggak opening toh, terus karena aku langsung awam berani kok. Jadi aku langsung cerita lah. Terus deh. Aku jangan dulu. Dan terima kasih pokoknya, thank you buat kalian yang nonton videoku sampai akhir. Terima kasih banyak. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Dan see you on the next video guys. Bye bye.